それでは早速プログラムを始めたいと思います。はじめに本日のシンポジウムの主催環境省を代表しまして山田美樹環境副大臣より皆様にご挨拶申し上げます。山田副大臣、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。ご紹介をいただきました環境副大臣の山田美樹です。まずはじめに本日ご講演いただくデイビッド・クーパー生物多様性条約事務局長代理や武内先生をはじめ、本シンポジウム開催にご協力いただきました関係者の皆様に心から感謝を申し上げます。共催者を代表しまして一言ご挨拶申し上げます。このシンポジウムの今年のスローガンは From Agreement to Action Build Back Biodiversity 合意を実行に生物多様性を取り戻そうでございます。昨年12月にモントリオールで開催されました生物多様性条約 COP15 にて新しい世界目標であります本名モントリオール生物多様性枠組みが合意されました。30by30 目標や自然を活用した解決策の活用、侵略的外来種対策が盛り込まれる形で採択をされ、2030年のネイチャーポジティブ実現に向けた行動をさらに加速していくことが求められております。このため我が国では本年3月に世界に先駆けて生物多様性国家戦略を改定いたしました。この中で設定しました5つの基本戦略に基づいて基本戦略ごとの状態目標、行動目標の実現に向けて取り組んでまいります。また今年4月に開催されました G7 札幌気候エネルギー環境大臣会合におきましては、経済成長とエネルギー安全保障を確保しながらネットゼロ、循環経済、ネイチャーポジティブ経済の統合的な実現に向けたグリーントランスフォーメーションの重要性が示されましたほか、 G7 ネイチャーポジティブ経済アライアンスの設立、そして侵略的外来種に関する G7 ワークショップの開催が合意されました。これらの合意や戦略を今後まさに実行に移していく段階でございます。30by30 目標の達成に向けましては、里地里山や企業緑地などを自然共生サイトとして認定する事業の募集を今年の4月から開始をしております。今年中に100カ所以上の認定を目指しております。多様なセクターの連携・協働についても、そのプラットフォームである2030生物多様性枠組み実現日本会議 J-GBF において発表しましたネイチャーポジティブ宣言に基づいて、産官学民が連携し社会経済の変革に取り組んでまいります。このシンポジウムが皆様方にとって地球のあるべき未来像を見出し、具体的な実行につながるきっかけになることを記念いたしまして、開会のご挨拶とさせていただきます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。山田副大臣、大変ありがとうございました。続きまして同じく本日の主催の国連大学を代表してチリツィマルワラ学長よりご挨拶申し上げます。レクターマルワラフォーマイツワーズ。こんにちは。Distinguished guests, honorable colleagues, it is my great pleasure to welcome you to this symposium celebrating International Day for Biodiversity. I'm very pleased that we are convening today's symposium in person here at UNU for the first time in 3 years. I extend my sincere gratitude to all the participants, organizers, and partners who have made this symposium possible. I'd like to extend a special welcome to our distinguished guests, Her Excellency Ms. Miki Yamada, State Minister of Environment, Dr. David Cooper, Acting Executive Secretary of the Convention on Biological Diversity Secretariat, and Professor Kazuhiko Takeuchi, the President of IGES.
IGES. The International Day for Biodiversity serves as an important reminder of the essential role that biodiversity plays in human survival and well-being for our planet and its inhabitants. However, despite its vital importance, biodiversity is declining at an unprecedented rate. As we come together today, it is critical that we acknowledge the urgent need for decisive action to reverse the current trajectory of biodiversity loss. Last year brought much needed progress with 2 UN conferences, one on climate, COP27, and one on biodiversity, the UN Biodiversity Conference, CBD COP15. The new Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework aims to halt biodiversity loss by 2030, take urgent action on extinctions, and restore degraded ecosystems while respecting the rights of indigenous people. Importantly, it aligns climate and biodiversity targets and promotes integrated action on these closely interlinked issues. This year's theme for Biodiversity Day is From Agreement to Action, Build Back Biodiversity, highlighting the need for inclusive and collaborative efforts. UNU's institute based here in Tokyo, UNU-IAS, produces evidence-based solutions on biodiversity and related sustainability issues. My colleagues at UNU-IAS inform policymaking and foster collaboration through research, education, and capacity development. Their research has found many examples: rich biodiversity in production landscapes and seascapes in Japan and across the globe. These cases show us how harmonious relationships between nature and the people can nurture biodiversity, contribute to sustainable development, and support the well-being of local communities. The Satoyama Initiative was established by UNU and the government of Japan to further explore these issues, and UNU-IAS has served as its secretariat since 2010. The partnership has been actively promoting a whole-of-society approach toward living in harmony with nature. UNU is also supporting crucial discussion on biodiversity at the upcoming G7 summit in Hiroshima. I recently gave a special address at Think 7, the official think tank group of G7, and UNU-IAS co-chaired the Think 7 task force focused on well-being, sustainability, and just transitions, and delivered policy recommendations that will support the G7's discussions. These recommendations address the interrelated challenges of food production, of climate, and of biodiversity, calling for an integrated, holistic approach. Looking forward, we must keep in mind that the youth engagement is crucial in maintaining biodiversity. UNU is happy to support the annual Art Challenge in collaboration with UNESCO. UNU is currently hosting an exhibition of the winning artwork on the first floor of this building, and I encourage you to visit these inspiring creations by young people from around the world. Today's symposium offers a valuable opportunity to exchange ideas on how we can collectively move
moves from agreement to decisive action on biodiversity, climate, and the Sustainable Development Goals. I hope that the speakers and participants will take this opportunity to learn from each other and affirm and reaffirm our commitment to taking bold and transformative actions for a sustainable future. I look forward to fruitful discussions and meaningful outcomes. I thank you. Arigatou gozaimashita. Thank you very much, Dr. マルワラ学長、大変ありがとうございました。続きまして、基調講演へとプログラムを進めてまいります。なお、本日のご登壇の皆様の資料は、後日、国連大学のウェブサイトにイベント報告とともに掲載を予定しております。それでは、基調講演お一人目、生物多様性条約事務局長代理、デイビッド・クーパー様より、生物多様性条約 COP15 の成果、合意から実行へと題してご講演をいただきたいと思います。それではクーパー様、よろしくお願いいたします。Dr. Cooper, floor is yours. Thank you so much, Watanabe-san, and State Minister Miki Yamada-san, Professor Mawala, Professor Takeuchi. Friends, it's a real pleasure to be back here in Japan. I want to acknowledge the tremendous role played by you all and by Japan over the years in supporting the Convention on Biological Diversity, of course, especially in Nagoya in COP10, when the Strategic Plan for Biodiversity and the Aichi targets were agreed, the Nagoya Protocol was adopted, and where the UN Decade on Biodiversity was launched. I'd like to thank the organisers for this event. As we heard, the first in-person event of this nature for 3 years, and for the opportunity to present to you today the outcomes of COP15, and in particular the Global Biodiversity Framework. As you know, COP15 took place in Montreal in December last year, presided over by China. The event was to originally be held in Kunming, and indeed part 1 of COP15 was held in Kunming, but because of the ongoing pandemic it was not possible to host the second, and it was Canada gratefully stepped in to host COP15. And we had I think, an historic agreement in COP15. And this was thanks to the dedication of all the parties, all the governments, but also all civil society, businesses, indigenous peoples, local communities, subnational governments that were involved in the negotiations over the previous 4 years. And the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework, of course, as I mentioned, it builds upon the Strategic Plan for Biodiversity 2011 to 2020. It's a response to the continued alarming loss of biodiversity that Professor Mawala just referred to, as agreed by all ministers in the first part of COP in Kunming in 2021. The ongoing crisis of biodiversity, together with the climate crisis, poses an existential threat for human society and for human well-being. I'd like to take this opportunity to
applaud the strong leadership of the government of Japan and of civil society here in Japan on global biodiversity issues. As president of COP10, Japan was the driving force behind the agreement of the Strategic Plan for Biodiversity and its Aichi biodiversity targets, as well as the adoption of the Nagoya Protocol on access and benefit sharing. And then, of course, in that same year, Japan established the Japan Biodiversity Fund, which has been supporting activities in developing countries since then, and the second part of JBF, which was actually launched at COP15, is now providing support to bridge the gap between the Aichi targets and the new Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework. I'd also like to applaud Japan on its leadership role in the G7 as the presidency of the G7 this year. The outcomes of the G7 meeting of the ministers on climate, energy and environment is probably the strongest such communique that we've had. So this communique from Sapporo contains very strong support for the GBF and for action on biodiversity. I hope that it's possible to take forward the conclusions of the Environment Ministers meeting to Hiroshima, to the Leaders Summit. We know that this new framework will require the full engagement of heads of state and government, and it's important that we get their full support going forward. I hope also we can build on the G7 Environment Ministers' outcomes to have a similar agreement in the G20. And let me also congratulate Japan on the rapid action taken to update, again, its National Biodiversity Strategy and Action Plan. Japan has consistently been leading in producing and updating its NDSAPs in line with agreements in the Conference of Parties. I also want to just recognise the Satayama Initiative and the international partnership initiated originally by the United Nations University and the Ministry of the Environment of Japan. And I think this initiative can have a further enhanced role now in supporting Target 1 of the new framework. So, as you know, the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework is an ambitious framework. It's also a very comprehensive one. This slide gives a table of contents, as it were. I'm going to focus on the central part of the plan, the vision, the goals and the targets. Of course, the vision of this plan of a world living in harmony with nature was actually agreed in Nagoya at COP10, and it remains the vision, the long-term vision for 2050. In the new framework, this vision is now translated and made more tangible by 4 long-term outcome-oriented goals. The first one, looking at biodiversity and the various components of biodiversity. It's a vision to reduce the rates of extinction by an order of magnitude, and to restore and maintain species populations to healthy levels and to maintain genetic diversity. There's a second goal which is focused on nature's contributions to people, or the benefits or services we gain from ecosystems, that these are maintained, enhanced or restored. And of course these services, these nature's contributions to people are broad. It includes the quality and quantity of the water we drink. It includes services such as flood prevention, and of course
the contributions to agriculture and to nutrition, but also many other cultural and spiritual services. There's a third goal, Goal C, which addresses the sharing of benefits from the use of genetic resources, and also now from the use of digital sequence information on genetic resources. This is important given the fact that now many of the information embodied in genetic resources is shared in global databases. And finally, there's a goal on the means of implementation to ensure that we have the financial resources necessary and the capacity necessary to meet the other goals and targets, and specifically to try and close this funding gap of some $700 billion a year. These are goals that are underpinned by science. They are achievable, but they're extremely ambitious. And to achieve them, we need to take urgent action. And that action has to take place now so that we can get results by the end of this decade. And I think we can't overemphasize this enough. It's this decade that is important, just as it's the case for action on climate. We have to see action this decade to put nature on a path to recovery by 2030. And to do that, we have these various goals, 23 goals. I'm going to focus these in four groups. The first set of 2030 targets focuses on reducing the threats to biodiversity. I won't go through all of them, but to highlight a few, of course, the most well-known target, I guess, is target 3, the so-called 30 by 30 target. 30% of areas are conserved, either through protected areas or through effective area-based measures, OECMs, or through recognition of the traditional management by indigenous peoples. And I just want to emphasize here that it's the 30% that people tend to focus on, but that's perhaps not the most important part. The most important part is firstly that this represents the areas that are most significant for biodiversity and for providing ecosystem services or nature's contributions to people. And secondly, that those areas are then well managed, and that's done so in a way that fully respects the rights and role of indigenous peoples and local communities. And this target is complemented by two other area-based targets. Target 2, also 30%, to restore 30% of degraded ecosystems. And target 1, which looks at these in the context of the other 70%. We must have a comprehensive approach to how the overall landscape, how the overall seascape is managed, so that we can address land use change and sea use change, which are the, well, on land use change is the largest driver of biodiversity loss. But there's a number of other targets that complement these, addressing the other drivers, focusing on reducing overexploitation, on reducing the threat from invasive alien species, that the State Minister referred to, reducing pollution to levels that don't impact on biodiversity, and there we have specific quantitative targets to halve the loss of nutrients from the environment, from fertilizers and wastewater, and to halve the risk from pesticides. And these targets, these last two, were actually among some of the more difficult ones to get agreement on, because understandably there is concern about not compromising efforts to achieve food security. But we know actually from the fact the science showed us very clearly that we can reduce the waste from fertilizers while at the same time increasing production.
And similarly, we can reduce the risk from pesticides while simultaneously increasing production. And then, of course, we have a target that looks at the impacts of climate change, that those impacts are minimized, but also that we use biodiversity, we use ecosystem-based approaches or nature-based solutions as part of the solution to climate change. Again, as Professor Maruwala mentioned, these issues are fully intertwined and fully interrelated. The second set of targets focuses on the benefits for people and for societies from these actions and from the protection of biodiversity. The benefits people get from the use of wild species. The improvements we can achieve in agricultural productivity and resilience through the better management of biodiversity on farms. The full range of ecosystem services, the benefits we get from the full range of ecosystem services that I mentioned earlier, how these can be maintained. The importance of green and blue spaces in urban areas for people's health and well-being, and of course to make sure that we have fair and equitable sharing of genetic resources, of the benefits from the use of genetic resources. And then, and there's two slides on this, we have a series of targets that are really looking at the underlying drivers of change and how we can influence these. And I think this is where we see the most innovation in the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework as compared to the Aichi targets. Although they very much build on the Aichi targets. So, firstly, target 14, which is to recognize, firstly recognize the full range of values of biodiversity and ecosystem services. And these are multiple. They're not just economic values, but a whole range of values. And elsewhere in the framework, there's recognition of different worldviews. So this target requires that biodiversity values are fully integrated in decision making. They're taken into account in all decision-making processes, in all policies, at all levels, so that all activities in the public sector and in the private sector are aligned with the aims of this framework, and that includes financial flows, financial investment. This target is then complemented by the next one, target 15, which calls upon businesses to identify and then publicly and transparently disclose their dependencies on biodiversity. We know we're all ultimately dependent on biodiversity, but some businesses are directly dependent on biodiversity, and the impacts of their activities on biodiversity. That will also inform the risks to their companies from not taking action on biodiversity. The governments are called to encourage and enable all businesses to do this, but to require that large and transnational businesses do this. And the ultimate aim, of course, is so that those impacts, at least where negative, can be progressively reduced. There's a lot of important work going on to be able to operationalize that, including through an industry-led task force on nature-related financial disclosures that I know many of you are engaged in. We then have a target looking at sustainable consumption patterns and how we can reduce waste and overconsumption. We know actually that we will only be able to achieve the goals and targets of this framework and also those of the Paris Agreement if there is a far more equitable approach to consumption. We also then have targets looking at biosafety and addressing harmful subsidies. Currently the world is
spending an order of magnitude more on efforts to destroy biodiversity than to protect it. So we need countries to look at their incentives, including their subsidy programs, their public subsidy programs, and reduce those harmful incentives. And in fact, Target 18 calls for those harmful subsidies to be reduced by 500 billion a year by 2030. That's one side of the equation, reducing the harmful financial flows. The other side, of course, is mobilizing financial resources so that we can close this finance gap. And agreed in this new framework is a global target of, by 2030, mobilizing $200 billion per year for biodiversity finance. That's from all sources, but it includes 30 billion per year, another 30 by 30 target, 30 billion per year from ODA and other international financial flows. And indeed, there's an interim target of 25 billion a year by 2025. This represents, roughly speaking, a doubling of the pre-GBF funding levels by 2025 and a tripling by 2030. And it's, of course, really important that commitments to these targets are kept, just as it is for all of the other targets. We also have targets on capacity building and on data, ensuring that this data is freely available. And then two really important targets. One, ensuring that decision-making is participatory and inclusive, and that, in particular, indigenous peoples and local communities are fully engaged and their rights are protected, but also that human rights defenders of wildlife are protected. And then we have also a specific target for a gender-responsive approach, and this target is backed up by a separate decision adopted by COP15, providing a gender plan of action. There are a number of cross-cutting considerations for implementation as well, and these highlight the importance of different worldviews, different value systems, the importance of promoting a whole of government, whole of society approach, and the importance of a human rights-based approach. But this is a framework. It has to be implemented. And as I mentioned before, that has to start now if we're going to get results by 2030. So countries need to urgently translate this framework into national targets and commitments, and then to put in place the policies to achieve those targets. The international community must ensure that the financial resources that have been promised are mobilized and delivered. And in fact, there's a number of other decisions on this and other matters that will reinforce that. So, as being mentioned by the earlier speakers, the global community now must move collectively from agreement to action to build back biodiversity. This is the theme of International Day for Biodiversity, which is May the 22nd, and which this conference is celebrating. Without that, we simply have the framework, the words, and it now needs to be translated. So, as we approach International Day for Biological Diversity, with this theme from agreement to action, as the world begins to build back biodiversity, let us all accept that
the challenge that is before us, the challenge to act on behalf of biodiversity, to act on behalf of nature, but essentially to act on behalf of future generations. I know that you are all very much engaged in different ways in promoting biodiversity and now in implementing the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework, working towards its goals and targets. This work also works and contributes to the Sustainable Development Goals. It works and supports strong climate action, and it will help us lead us to that shared vision that we identified already in Nagoya in 2010 of living in harmony with nature. I thank you very much for your attention and look forward to the other presentations and discussions. And again, thank you for your dedication to biodiversity. Arigato. Gozaimasu. ドクター・クーパー、thank you very much for your insightful keynote. クーパー様、ありがとうございました。続きまして、地球環境戦略研究機関 IGES 理事長であり、そして2030生物多様性枠組み実現日本会 J-GBF 会長代理の武内和彦様より、2030年ネイチャーポジティブへの道筋、日本が行うべき行動についてご講演をいただきます。武内先生、よろしくお願いいたします。ご紹介いただきました地球環境戦略研究機関 IGES 理事長の竹内でございます。山田環境副大臣、それからドクター・クーパー生物多様性条約事務局長代理、他大勢の皆さんにご参加いただきまして3年ぶりになりますかね、この生物多様性の日のシンポジウムを開催することができて大変良かったと思っております。この会場、3年前は大変問題がある会場でございまして、耐震性があまりなかったんですね。で、これがですね、この間、政府の補正予算がつきまして、それで見事にですね、これ、きれいなだけじゃないです、ものすごく安全なんです。そういう会場に皆さんにお越しいただいたということを、私、元副学長として大変嬉しく思っております。今日は2030年ネイチャーポジティブ実現への道筋ということで、皆さんにお話をさせていただきたいと思います。ネイチャーポジティブとは何かというとですね、この図のようにですね、これまでは人間のさまざまな活動を通して自然がどんどん劣化する状況にあったと。で、それに対してですね、これを反転させて、むしろ近い将来にですね、自然が回復し、かつ生態系が豊かになり、でそれがまた気候変動だとか砂漠化の防止だとかこういうことにもですね貢献するようなそういう状況にしていこうじゃないかというこういう国際的な世論の高まりを受けて、決議されたものでございます。実はモントリオールで開催された、コンプの15ではですね残念ながらこのネイチャーポジティブっていうのはいろいろ言葉の捉え方が人によって違い得るものですからですね、この言葉は使わないようにしようということで、この言葉自身は、その最終的な、結論の中に入りませんでしたけれども、その後はもういろんなところを見てみますと、もうみんなネイチャーポジティブということになってですね、最近も、実は札幌で環境大臣会合が開催されたわけでありますけど、正式には気候変動環境エネルギー大臣会合という名称でありますけれども、そこの中ではもう堂々とですね、もう世界の国がネイチャーポジティブと、こういうふうに宣言しようというふうになってますので、おおよそそういうふうな今状況になっているということであります。で、実は今ですね、2030年までこれが勝負の10年だと
いうふうに言われておりまして、あと7年ぐらいしか残っていないわけですけれども、何が勝負かというとですね、まずSDGs ですね、持続可能な開発目標の達成を目標とする年度なんですね。でところが今のところですね、状況はあまり芳しくありません。特にアジア、これはですね、なかなかうまくいってないということで、最近もSCAP という国連のアジア太平洋地域の、組織がありますけれども、そこのトップのですね、アルミナさんという方が来られましてですね、これは何とかしてほしいというようなことで、日本政府にもいろんな働きをされておられましたけれども、この問題がまずあるわけですね。それからパリ協定、これはですね、大胆にも2050年までに温室効果ガス排出ネットゼロとここに言って、そうするとですね、2030年までにその方向に軌道修正しないといけないということで、これ我が国も随分目標を上げました。これは私は当時のですね、菅総理の非常に大きな決断だと思うんですけれども、日本は世界に今負けないぐらいですね、高い野心的な目標を掲げているという状況であります。そして今般採択されたクンミン・モントリオール生物多様性枠組みというですね、ものであります。で最初はクンミンでやって、で途中でコロナで入れなくなっちゃって、それで条約事務局のあるモントリオールが引き取って、これを開催して最後の結論を出したというんで、このクンミン・モントリオール生物多様性枠組みという名前になっているんですが、ここではですね、自然を回復軌道に乗せるという非常に大きな結論が出ましたし、それからクーパーさんのお話にもありましたように、30 by 30をはじめとするですね、さまざまな生物多様性における長期的な目標というのが定められたわけです。で一つ私たちにとって大変ありがたかったのは、これは中国とカナダが一生懸命議論をリードしたんですが、実はですね、2050年までの長期目標、これは自然と共生する世界っていうものを実現しようという、これは実は日本政府が言ったんです。でちょっと反対もあったんですね。そんな自然と共生する世界なんていうのはですね、ちょっと西洋的な価値観には馴染まないっていうのは、そういう意見もあったんですけれども、これが世界の合意された目標になって、そしてかつ今般もその基本的な長期目標は堅持されたということは、非常に私は日本にとってはありがたいことだというふうに思っております。ちなみにですね、何がその非常に特徴的かというと、西洋的自然観だとですね、自然と人間は別物だという、こういう捉え方するんですね。でそれに対してアジア的自然観は、自然と人間を区別しないで、その2つがお互いに融合した状態として自然というものを見ていくという、八百万の神なんていうのが代表例ですけれども、そういう自然観に立ったものをですね、世界が認めてくれたということは非常にありがたいことで、かつこれが維持されたということも非常に良かったなというふうに私は思っております。それからクンミン・モントリオール生物多様性枠組みの骨格ということ、これもクーパーさんが全部お話をされたので、私としてはこれをですね、繰り返し説明することはいたしませんけれども、2つ大きなことがあるということを頭の中に入れていただきたいと思います。一つはですね、やっぱり愛知目標よりむしろこの実現のためのですね、プロセスっていうのをですね、危機を把握し、そして人々の利益を評価し、そしてさらにそれをどうやってうまく実現するかっていう手段についてもきちっと考えていくっていう、PDCA サイクルをきちっと回していくということがですね、この枠組みの背景の中にあるということであります。もう一つの大きな特徴はですね、生物多様性条約の目標っていうのは3つあるんですけれども、まず生物種の減少を食い止めるという、2番目にはですね、生物資源の持続的な利用、3番目が遺伝資源の公平な配分、これがあるんですが、さらにそれに加えてですね、それをサポートする資金メカニズムという大きな目標をですね、この際入れたということを、これが非常に大きな特徴と言えるんではないかというふうに思っております。で、私はですね、中央環境審議会の自然環境部会長としてですね、この新しい枠組みができたらすぐに日本の
生物多様性国家戦略変えなきゃいけないということで、叱咤激励をしまして、実はこのクンミンの目標が定まったのは、昨年の末でありますけれども、今年の3月にはですね、この閣議決定ができるという状況になりました。で、これは3月に私は西村環境大臣にですね、答申をさせていただきましたけれども、このやっぱり大きな特徴はですね、全体として言うとネイチャーポジティブとか30 by 30っていうふうな話ですね、こう条約を受けてそういう議論がされていると同時にですね、これ細かいこと説明しませんけれども、金融だとかビジネスだとかですね、それからその若者だとか、そういうですね、従来どっちかっていうと、生物についてちょっと距離を置いていたそういうステークホルダーがですね、まさに生物多様性こそがですね、ビジネスの本流であり、生物多様性こそがですね、金融を考えていくためのキーであり、そして生物多様性こそがですね、これからの次世代の利益を保障するものであるというふうな、むしろ積極的な考え方になってきているということであります。ビジネスについては後ほどちょっとまた申し上げたいと思います。で、そういう中で、30 by 30の達成ということでですね、これはもう日本の生物多様性の前の国家戦略やった時にこんなもっと高い目標じゃなかったんですね。それでもですね、もう大変だったっていうんで、星野さんなんかもうゴールに到達したと思ったら、またそのゴールを先に引っ張られちゃったって、もうどうしていいんだっていうようなことを言って嘆いておられたことを今思い出しておりますけれども、そういうふうなことは一方であるけれどもですね、しかしこれ国土全体で見てみるとですね、そういう高い目標を設けることによって今までなんとなくですね、国立公園をはじめとした保護区域を一生懸命増やしてきたという、そういう自然を、あるいは自然環境行政からですね、もっと民間の方、自治体、そういうふうなですね、人たちに参加をしてもらって、民間の土地だけどもこれは生物多様性にとってはいい場所なんだと、こういうふうな考え方を取ることによってですね、たくさんの人を、取り込んでいくと同時にですね、それが現実の国土空間の中でですね、保護に類似した措置として展開されていくと、こういう新しい枠組みができるんじゃないかということで、これはむしろ積極的に考えた方がいいと。そしてOECM ってこれ難しい言葉で日本語にできなかったんですけども、ついに要するに保護区以外で、うまく自然を大事にしていくような場所っていうのを、OECM というその英語の略称を取ってですね言うんですけれども、これがですね非常に私たちにとってはですね大いなるその追い風になっているというふうに思うんです。でこれは私国連大学の副学長になった時にですね、いろいろと経緯がありまして、里山イニシアティブっていうのを国連大学主導で始めようじゃないかというふうに言ってですね、これが今もう十数年続いていてですね、おかげさまでこれの運動についてはですねさらに今後とも続けていくというふうなことになっているわけですけれども、この里山イニシアティブっていうのは今から考えるとですね、OECM の理論付けをするために我々作ったんじゃないかというふうにもう考えてもおかしくないぐらいですね、ぴったりするんですね。つまり農業をやってる人とか企業が森林を持ってるとか、こういうところがこれまでの里山イニシアティブでいろんなステークホルダーの方に参画していただいて、しかもそれがですね日本の国内の取り組みではなくて、それを超えて世界の大きな取り組みになっているということですから、これは世界の OECM の推進を図っていくための非常に重要な手段になりうるのではないかというふうに考えています。今30 by 30に関するですねアライアンスができつつあるわけですけれども、そういう中でもこの里山イニシアティブのですね、考え方というのはぜひ考慮して活用していっていただけると非常にいいんじゃないかなというふうに思っております。環境省ではですね、この OECM を含む
保護区の広がりをですね、自然共生サイトという捉え方をして、これが新しく改定された生物多様性国家戦略の中に明記されております。でこれをですね、具体的にいろんなところをですね登録していく、国のものもありましょうし、それから地方自治体のものもあります、企業もあります、それからボランティアがですね、その民有地に対していろんな管理をしているというような、一種の里山管理みたいな、試みがあります。で一方、里海に目を転じるとですね、ここでも保護区があったりしますけれども、いわゆる持続可能な漁業といったものをやることによってですね、自然の保護というものと、それから人々がその自然から受ける恵みを享受するという、この両方を合わせて考えていくというふうなことにつながるような議論、これがこれからされていくことになって、でこれをですね、どんどんと、登録して、それをさらに生物多様性条約をはじめとする国際社会に発信してですね、そして日本の取り組みについて高くできれば評価していただくということになるといいんではないかなというふうに思っているわけであります。であと、里山イニシアティブについてはですね、若干問題がありまして、だんだん10年もやってるとちょっと狭いながらも楽しい我が家みたいになっててですね、少しそういうスコープを私は広げて言っていただきたいなということを思っています。一つはですね、やっぱり気候変動、生物多様性の保全、それから砂漠化防止、それから SDGs の達成、こういうですね、マルチパーパスな目的に里山イニシアティブがですね、統合的に活用できるというような、そういうフレームであるんだということをですね、ぜひもっと強調していただきたいということですね。そういうふうなことを通してですね、わずか10年以内の間に見通しを立てなきゃいけないという、そういうまさに未来を決する決定的な10年ですね、根本的に重要な役割を果たしうるものではないかというふうに考えているわけです。G7、札幌での気候エネルギー環境大臣会合は、先ほど申し上げたようなことで、かなりうまくいっているわけだと思います。でこういうものをベースにしながらですね、新しい経済社会を構築していく、ちょうどこのG7 ネイチャーポジティブ経済アライアンスというようなものも、結成の見通しということでありますので、ますますですね、この生物多様性がただ生物を守ればいいという段階からですね、我々の生活に身近な存在であり、いろんな人が参加をしてその大事さを評価し、その保全に対してまたむしろより自然を取り戻すような方向に対して私たちが働きかけていかなければいけないというふうな方向になっていく、その一つの大きな契機ともこの G7 の環境、気候エネルギー環境大臣会合はなったんではないかというふうに思っております。ビジネス分野ではですね、よくTCFD っていうのが有名ですね。これ気候変動に関してですね、企業がどういうふうにして取り組んでいくかということについての指針を表したものですけれども、これに対してですね、生物多様性の方ではですね、今 TNFD っていうですね、新しい枠組みが提案されですね、これがいずれ国際社会の中で認められるということになっております。一つの大きな違いはですね、気候変動は割とですね、申し訳ないけども議論は単純なんですよね。全部 CO2 に関連される。それに対してですね、生物多様性っていうのは、生物は地域によって違ったりとかですね、それから生物を守るということにはですね、価値観の問題が入ったり、文化の問題が入ったり、そういうことをするもんですから、なかなかですね、これが難しいとこういうふうに言われてるんですけれども、最近経団連の方といろいろとお話をしたんですけれども、意外なことにですね、結構みんな熱心なんですね。私はですね、もうTNFD で頑張ってるんだからもうたくさんっていうふうに言われるのかなというふうな危惧の念を持っていたんですけども、むしろそうではなくて、こっちの方がですね、むしろ面白いと。ビジネスの展開の仕方としてもですね、そう単純でないだけにですね、工夫のしようがあると。そして、これをですね、我々としてはぜひ積極的にやっていきたい
いうことを言っていただけましてですね、非常に良かったなというふうに思っております。で、私自体はビジネスのことは全く分かりませんけれども、これまでもですね、UNDBJ という、組織があって、これは涌井さんという方がずっとやっておられたんですが、テレビでよく出ておられる涌井さんですけれど、で涌井さんがですね、俺も年だからそろそろ竹内さんやってよって、私も年なんですけどね、それもしょうがないんで、涌井さんよりは若いんで、引き受けることにいたしまして、経団連会長の徳倉さんの下でですね、今会長代理ということをやっておりましてですね、いろんな取り組みを始めて、おるところであります。こういうふうな活動を通してですね、経済界においても生物多様性の主流化が図れるような、形につながっていけばいいなというふうに思っておりますので、ぜひ、ご参加の皆さん方の、ご支援をお願いし、また今後のですね、いろんな活動へのご参加をお願いしたいと思います。以上で私からの報告を終わらせていただきたいと思います。どうもご清聴ありがとうございました。竹内先生、これからの重要な方向についてお話をいただきました。大変ありがとうございました。ここからはさまざまなセクター、さまざまな立場の皆さんから具体的な事例の発表をお願いしていきたいというふうに思います。4人の方からご発表いただきます。お一人10分ずつで、話を進めていただければというふうに思います。はじめに国連大学サステナビリティ向上研究所 UNU-IAS のウッパラットコーワタナサクン研究員より、公正な移行を通じた SDGs とパリ協定目標の達成、G7 の役割について発表をお願いします。コーワタナサクンさん、よろしくお願いします。ドクターコーナタナサクン、フローイズマンス。Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon to everyone. I'm Woo Palat Skun from the UNU-IAS, and I also an associate professor at the Faculty of Social Science, Waseda University. It is my pleasure to be here today to give a talk on the topic of achieving the Sustainable Development Goals and the Paris Agreement through a just transition, the role of G7. Actually, this title came from the title of our issue paper published under the T7 initiative with our partners. Therefore, I would like to begin my talk with the background of the T7 or Think 7. So Think 7 is the official think tank engagement group of the Group of 7 or G7. So under the process, T7 global think tanks experts develop research-based policy recommendations for consideration by G7 countries and partners in coordination with the G7 presidency. And this year, the Asian Development Bank Institute, or ADBI, is hosting T7 as part of Japan's 2023 G7 presidency under the theme Addressing Crisis, Reigniting Sustainable Development, and Bridging the G7 and G20. By focusing on inclusion and global south, G7 Japan is open to participants from G7 and non-G7 countries to deliver more impactful solutions to global leaders. So under this T7 initiative, we have 4 task forces, including development and economic prosperity, well-being, environmental sustainability and just transition, science and digitalization for a better future, and peace, security, and global governance. So our institute, UNU-IAS, led by Professor Yamaguchi, and together with our partners from Global Solutions Initiative
and the Institute for Global Environmental Strategies, or IGES, we are co-chairing Task Force number 2, which is Wellbeing, Environmental Sustainability and Just Transition. So under this task force, we consider ways to address social and environmental challenges to achieving the Sustainable Development Goals and the Paris Agreement while ensuring no one is left behind, and that the benefits of a low carbon and climate resilient future are shared by everyone. So in this issue paper, we identify 4 challenges, including slow progress towards achieving the SDGs and the Paris Agreement. The second challenge is how to implement the principles for a just transition to mitigate climate change and other global environmental crises, while supporting economic prosperity and human well-being. We also recognize that interrelated challenges require more integrated approaches to sustainable development to achieve environmental sustainability and human well-being simultaneously. Our task force also recognizes that just transition requires effective measurement and a new way to measure human well-being holistically, going beyond GDP. In other words, we should not just account for economic indicators, but also account for environmental and social indicators as well. To tackle with all identified challenges, we propose 4 key approaches. The first one, a holistic and system-based approach to decarbonization is needed, including transformation the energy and infrastructure system that link climate and biodiversity in a way that also supports human well-being. The second key approach is about just transition by advancing the climate, sustainable development, and human well-being agenda. For instance, G7 must achieve sustainable food systems through sustainable agriculture and energy use, including protection, conservation, restoration, and sustainable use of biodiversity. The third approach is about financing and multi-stakeholder partnerships. So the G7 should mobilize finances from all sources to strengthen ambitious climate and biodiversity actions, and ensure robust policy and systems are in place to facilitate private actors to align their financial flows with climate and other sustainability objectives. And the last approach is about the new internationally agreed measures of well-being beyond GDP. In short, the G7 should agree on aggregate indicators of economic, social, and environmental prosperity. For instance, the aggregate environmental indicators should cover metrics on climate and biodiversity. So based on these identified challenges and also our proposed key approaches, our task force proposed 7 policy recommendations. And we also did see the importance of sustainable food system and also biodiversity. Therefore, we put forward these 2 agendas as one of our policy recommendations, as you can see for the number 2 policy recommendations, which is promoting sustainable food systems and biodiversity conservation. We also include biodiversity in other policy recommendations, such as policy recommendation number 1, a universal access to carbon neutral energy systems. So we urge the G7 to strengthen regulatory frameworks and conduct awareness raising campaigns to promote the circular economy, resource efficiencies, and reduce the negative impact of pollution and biodiversity loss from the increase in the extraction of critical minerals and unsustainable land development for renewable power infrastructures. So our institute, UNU-IAS, together with our partners, we just released the new policy brief under this T7 initiative with the topic of critical minerals for net zero transition. We also put forward this biodiversity in another policy recommendation, which is
Number third, enhancing resilience, social protection, and social sustainability. So we urge the G7 to promote the One Health approach as a prerequisite for addressing climate change, pollution, and biodiversity loss, since these problems disproportionately affect women, girls, and people left behind. So, in order to be in line with today's theme and also to celebrate the International Day for biological diversity, I would like to focus on the second policy recommendation, which is promote sustainable food systems and biodiversity conservation. So we recommend the G7 to deliver on the G7's commitment to implement the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework or GBF. We also urge the G7 to encourage local governments and the private sector to set targets on greenhouse gas emissions reductions, biodiversity conservation, and avoidance of food loss to enhance demand-side management, including dietary shifts and reducing food waste to reduce greenhouse gas emissions from food products. For instance, in France, there is this Paris strategy for sustainable food that try to shift to organic and vegetarian meals. And we could see under this strategy that there is the reduction of carbon footprint of the school lunch meal by 30%. So these are just some of the policy recommendations that we propose to G7 within this issue paper. So for those who are interested in our issue paper, we will publish this issue paper soon under the T7 website. But for the time being, you could look at our policy briefs published by the UNU-IAS, which is used as a reference for this issue paper as well. So I just put the link behind these photos. When you have the file, you can just click each photo, and this will lead you to the publications. So thank you very much for your attention, and I would love to hear your feedback, comments, and questions. Thank you very much again. Thank you for your presentation. G7 に向けた議論を発表いただきました。ありがとうございます。2番手は持続可能な開発のための教育に関する地域拠点 RCA になっています韓国トンヨン教育センターからウンジリー様に生物多様性保全に向けた地域のエンパワーメント韓国における RCE トンヨンセジャトラの森の事例について発表をいただきたいと思います。リー様、よろしくお願いします。Yeah, good afternoon. Konnichiwa. My name is Anjili. I am from RC Tongyang of Sejacha Forest in South Korea. I'm honored to participate in this Biological Diversity 2023 Symposium. On behalf of RC Tongyang, I'd like to thank Director Yamaguchi and Dr. Park for inviting me here today. I will be sharing our experiences and lessons learned from the RC Tongyang Sejacha Forest in Korea, especially particularly with biodiversity as a practical level. Tongyang is a small city located in the province of Gyeongnam on the southern coast of Korea, with a population of 125,000 and over 570 surrounding islands. And also the major industry is fishery and tourism. This is the picture of beautiful city of Tongyang. Yeah, the beautiful islands and beautiful harbor. We have a very small harbor and free sea. I believe that some of
some of you already know about the RCE, but I want to mention about it more. The RCE, the Regional Center of Expertise on Education for Sustainable Development, is a program of United Nations University, especially for the UNU-IAS. The concept of RCE is a network of existing formal, non-formal, and informal organizations that facilitating monitoring towards sustainable development in local and regional communities. About 170 RCs are designated as RCCTs, and Tongyeong was the 8th RCE city in the world. There are 7 RC cities in Korea, and I believe that there are 8 RC cities in Japan, including Okayama and Kitakyushu. Since 2005, RC Tongyeong has been working hard to spread messages for sustainable development. In 2015, RC Tongyeong opened Sedacha Forest to spread ESD not only to region and local level, but also the international level with the supporting of Ministry of Environment of Korea. The Sedacha means coexistence in Sanskrit. One of the main challenges we faced, I think it's very similar with Japan, is that many people in the region have lived and worked in industrial areas, which has resulted in limited knowledge and connection to nature landscapes and the species that live there. As a result, residents lack awareness of the threats to local diversity. This lack of awareness has led to a limited understanding of how to protect the environment. Educating the community on the importance of biodiversity and how to protect is crucial for the long-term sustainability of our region. So this is the picture of Sedacha Forest. In this regard, Sedacha Forest provides a learning space for studying biodiversity in open areas and observing organisms that inhabit various environments. There are diverse habitats such as ocean and intertidal zone and rice paddy and wetland and forest. These resources are utilized to facilitating learning. The aim of Sedacha Forest is to help learners understand their impact on the natural environment and society sustainability by participating in a series of short-term activities. Today, I would like to share the eco study trip in Sedacha Forest that teach about the biodiversity and allow anyone unfamiliar with nature to learn through hands-on activities. As I mentioned, Tongyeong is located in Gyeongnam Province. The Gyeongnam Provincial Office of Education mandates that all third grade elementary school students born in Gyeongnam Province to be educated in ecological environmental education. Therefore, major areas in Gyeongnam Province have designated as environmental education center, so that students have the opportunity to receive the environmental education, including biodiversity, by visiting those kind of centers from a young age. For that, in 2016, Sedacha Forest was designated as the eco-study institution by Gyeongnam Provincial Office of Education. Since 2016, more than 30,000 students have taken part in this project, with around 5,000 of them annually visiting Sedacha Forest to learn about biodiversity and nature's principles and apply them to their daily lives. And the ultimate goal of the eco-study trip is to cultivate ecological sensitivity from a young age. This workbook, I bring my actual workbook for the Sedacha Forest, used during the eco-study trip in Sedacha Forest.
where students can observe and record the diverse life forms found in Sejatar forest. All these things are actually live in Sejatar Center. And this handbook provides students with an opportunity to reflect on what they have run during the eco-study trip in Sejatar forest, and to consider various activities they can undertake to preserve biodiversity in their school and local communities, and to create a sustainable future. The Sejatar forest was recognized by the Ministry of Environment in Korea for its effective environmental education program in 2018. This project highlights the significance of collective responsibility in addressing global challenges like biodiversity loss and climate crisis. And for the successful program, I'd like to share a whole process of developing and delivering. Our program has been developed by Sejatar Center staff, but together with local stakeholders such as local teachers, instructors, and experts in ocean and forest. Once the program is developed, we promote it to all schools in Gyeongnam Province. With the support of the Gyeongnam Provincial Education Office, they sent an official letter to all schools so that the school can find out the information about this. And after the program, we conduct a satisfaction survey to collect feedback that help with instructor training and program development. And developing and delivering a successful program requires collaboration with local stakeholders and promotion throughout official channels and regular evaluation to ensure that the program is meeting its objectives. And this is the rear signboard of Sejatar Forest. We have very fun way of the visitors can interest about the biodiversity. This means that who am I? This signboard is in front of the trees or some lives in the Sejatar forest. It means who am I? So you're just guessing what's the name of the trees or fruits or flowers. But you can open it and the answer is the name of trees and leaves. And there are QR codes, so with a smartphone you can come into the diversity map of Korea, so you just find out what kind of leaves are living together with. And I mentioned that we developed the education program in collaborate with the local community. RC Tongyang had facilitated network with civil society and teachers, which we have leveraged to create a comprehensive program. And also, national level, we have strong partnership with Tongyang Education Office and Gyeongnam Provincial Education Office and the Ministry of Environment. Throughout this network, we are able to develop and promote education programs that focus on the environmental education and sustainable development. Last but not least, I would like to share the upcoming events of RC Tongyang in Sejatar Forest. The 15th APRC meeting will be hosted by RC Tongyang in upcoming September. So if you have any interest in participating with this, you can find out maybe mid of June, I hope so, with RC portal. Thank you very much for your attention. I hope this presentation will help you. Thank you very much. Thank you for your presentation. 韓国トンヨンの具体的な活動について発表いただきました。ここから国内の事例2つ行っていきたいと思います。まず三菱地所株式会社サステナビリティ推進部ユニットリーダーの大須賀章記様より三菱地所の生物多様性保全の取り組みについて発表いただきたいと思います。大須賀様、よろしくお願いいたします。
皆様こんにちは。まずこのようなプレゼンテーションの機会をいただきましてどうもありがとうございます。それでは三菱地所グループにおける生物多様性に関する保全と回復の取り組みをご紹介します。まず簡単に自己紹介いたします。私、三菱地所株式会社の大須賀と申します。経歴ですが、1995年に三菱地所に入社以来、リーガル、地方開発、会計、経営企画、不動産コンサルを経まして、2020年4月からサステナビリティ活動に関わる推進役を担っております。まず三菱地所グループの事業概要をざっくりとご案内の上で、当社グループにおける SDGs ないし ESG の考え方、そして生物多様性に関わる実際の取り組みについてご案内したいと思います。弊社グループは主にオフィスビル、商業施設等の開発、賃貸管理やホテル、空港事業を展開しているほか、分譲や賃貸マンションを開発するなど、住宅事業も展開しておりまして、総合デベロッパーとして幅広く不動産事業を営んでおりまして、連結従業員がおよそ1万人という企業グループになります。また、三菱地所グループでは、その行動指針の一つにですね、サステナビリティの実現というものが明記されておりまして、事業活動を通じて長期的な価値を生み出し、それによって企業価値の持続的な向上と社会の持続的な発展、地球環境の保全に努めるとしております。時間の都合上、このページは割愛いたしますけれども、1点だけ申し上げますと、当社グループではサステナビリティを単なる CSR や単発的な社会貢献ではなく、長期経営計画に位置づけてグループ全体で取り組むべきこととしている点がポイントだと考えております。それでは取り組み事例の1つ目として、まずポリプロジェクトを紹介いたします。このプロジェクトは自然調和型社会を目指すものでございますが、ポイントは3つです。1つ目は大手町に隣接する皇居外苑堀の水質を官民連携で改善するため、この堀に接する大手門タワーエネオスビルに民間で初めて水質浄化施設を導入したこと。2つ目は、大手門タワーエネオスビルに隣接する大手町パークビルと一体で環境共生型の緑地であるほとりや広場を整備したこと。そして3つ目に前述1つ目、2つ目を通して、皇居の豊かな自然、生物と調和した快適な都市環境づくりに取り組んでいることとなります。少し詳しくご案内します。皇居と一体となった樹林やお堀は、都市にあって貴重な水と緑の空間になっておりまして、さまざまな生物の生息の場となっていまして、地域における生態系ネットワークの拠点として重要な存在と指摘されております。しかし、皇居外苑堀は浄化施設の導入前はですね、微細な藻類、青子と言いますけれども、それが水面を覆い尽くして、水質も非常に濁った状態で、この水質が水中や周囲の環境に悪い影響を及ぼしているという課題がございました。下段左の写真は2014年当時の堀の水になります。しかし、浄化施設導入後、2016年には水中の水草がはっきり分かるレベルに水質が改善しております。下段右の写真がそれになります。この浄化施設によってお堀の水質が徐々に改善し、在来種や希少な水草などの生態系の保護に寄与したと考えております。また皇居外苑周辺は国内外から多くの来園者、観光客が訪れる場でございまして、都心部の居住者やワーカーにとっても身近な憩いの場となっていることから、美観の回復も含めて観光資源ないし、都市機能の改善にも寄与するものと考えておりまして、大手町丸の内有楽町エリアの価値向上に取り組むデベロッパーとしての着眼点を持ちながら実施したものでございます。次に、ポリプロジェクトのもう一つの試みであるほとりや広場の整備と、このビオトープを活用した水草の復元についてです。2017年に環境省様と皇居外苑の自然資源活用に関する協定を締結しまして、一方で皇居のほとりに人と自然の共生をテーマにした約3000平米の緑地、ほとりや広場を整備しました。これにより環境省から皇居の堀由来の希少な水草と泥の提供を受けまして、日本自然保護協会さんの協力のもと、ほとりや広場を含む当社施設で希少な水草の系統保全の取り組みを開始しております。具体的には環境省様に特別な許可を取って社員有志が皇居外苑堀に入水してですね、生物調査、在来種の保護、ほとりや広場、ビオトープへの放流の生物の導入、保全などを実施しております。真ん中の写真、こ
この辺りですけれども、何人かが作業をしておりますが、これは皮脂、ウォーターカウトラップという水草が皇居の捕虜を覆ってしまうために除去する作業を行っています。皮脂が繁茂すると日光を遮ってしまいまして、生物多様性の観点から言うと、水中の他の生物の生育を妨げることにもつながるということですので、これを除去しております。この作業については昨年度、生物多様性イベントとして参加を呼びかけて、町のワーカーの啓発を行っております。さまざまな貴重な水草を保全していますが、2020年度には東京都レッドリスト2022で絶滅したとされる水を運べの復元に成功しております。その他、写真を掲載しておりますとおり、東京都区部では絶滅に瀕しているレッドリストの水草やお堀の泥の中で種子の状態で休眠していると思われる水草たちをおとりや広場や当社施設内の水槽で保全しております。取り組み事例の2つ目として、下地島プロジェクトを簡単に紹介いたします。当社グループは2019年3月、沖縄県の宮古島市に宮古下地島空港を開業しました。宮古島と下地島は橋でつながった隣同士の島になります。宮古島下地島ですが、日本本土と東南アジアを往来する渡り鳥の差し場がこの島を中継地としておりまして、宮古島市を象徴する鳥でもあるんですけれども、近年差し場が休憩する森が外来種、近年とかのですね、外来種の侵入等によって減少して、渡りの数が激減しております。デベロッパーとして運営する空港事業と合わせてですね、その豊かな自然が観光資源の宮古島の環境回復に貢献すべく、グループ社員の有志を募って、宮古島市地元 NPO と連携し、日本自然保護協会さん指導の下で、差し場の森植林活動を企画調整して、2022年度植林を開始しました。差し場の森再生活動について少し補足します。宮古島市の鳥でもある猛禽類の差し場は、里山の生態系の頂点に位置しておりまして、生物多様性豊かな里山の指標種となっております。近年、繁殖地である里山の荒廃、宮古諸島を含む中継地の森林減少、農地の密猟などが原因で数を減らしておりまして、絶滅危惧種に指定されております。宮古諸島では1980年代に約5万羽確認されていましたが、2021年には6000羽にまで減少しておりまして、渡りの途中で休息できる森林の減少が大きな課題になっております。2022年10月、日本自然保護協会さんほか多数の関係者と共同して、約600平米の区域に250本のテリハ木の植樹活動を行いました。今後、異なる在来種の植樹も行い、差し場が安心して休息できる生物多様性豊かな自然環境の再生を目指していきたいと思っております。最後に紹介しますのは、本年始動した新しい取り組みになりますけれども、群馬県みなかみ町における環境保全自然回復活動になります。このプロジェクトを始めた背景としては、生物多様性にまつわる世界の動向や生物多様性に対する企業の行動変容が求められているということにございますが、COP15 の採択内容や世界的潮流そのものは皆様ご交渉のことと思いますので、ここでのご説明は割愛いたします。そのような世界の動きを踏まえまして、当社の理解を簡単に言いますと、一つは今後の事業開発時代においてですね、周辺生態系に与える影響の分析や適切な保全対応が強く求められるだろうということと、2つ目は企業が事業による既存した自然を回復する以上に自然の再生を具体的に推進していくことが求められていくだろうということでございます。それでは本プロジェクトの概要をご案内いたします。みなかみ取地域は首都圏の水供給の源流ともいえる地でございまして、かつ日本の哺乳類の 80% の種が生息しておりまして、自然と経済の共存を目的とした地域指定もされているということもあって、生物多様性の観点から高い意義が評価される地域であると言えます。これらの生態系や自然資本の管理活用に積極的に示しているみなかみ町、あるいは日本自然協会さんと当社3社で連携して、自然を再生していく協定を2023年2月に締結いたしました。プロジェクト期間としては、まずは10年間、事業規模として10年で6億円を想定しておりまして、企業版ふるさと納税の制度を活用しております。この制度を活用することによって、企業として参入することが容易になったというふうに考えております。このプロジェクトにおける主な活動としては、
1つ目は荒れた針葉樹の人工林を伐採して、広葉樹の自然林に転換していき、生物多様性の回復に努めること。2つ目は里地里山の保全再生により人と自然との共生を図っていくこと。で3つ目は増殖している鹿による獣害や生態系のかくれ乱を防止するために鹿の適正な密度管理を行っていくためのモニタリング調査を実施していくこと。またそれらの活動推進と合わせて4つ目として生物多様性回復や水源関与機能、防災減災機能と自然の多面的な機能を定量的に強化していく手法の開発。で5つ目として、その他自然再生過程で出た木材と資源の利活用や森林保護管理ノウハウの獲得、地域と地域外の人とのつながりの創出などを目指していく内容としております。でこれらを推進していきながら今後の当社グループにおける不動産開発やみなかみ以外のエリアでの活動においても周辺生態系に与える影響の分析や適切な保全ができるように知見、経験、ネットワークを獲得して有効に活用していきたいというふうに考えております。またこれらの取り組みを継続していくことでネイチャーポジティブの概念にのっとった活動となっていることを強く目指していきたいと考えております。これにて当社グループの生物再生プロジェクトの紹介を終わります。ご清聴ありがとうございました。大須賀様、ありがとうございました。企業版ふるさと納税の活用の話も含めて、ビジネスの側から具体的な保全の貢献について発表いただきました。最後の国内の事例発表になります。長崎県対馬から報告になります。一般社団法人ニット代表理事の吉野はじめ様より、多様な主体が競争するための土着型コーディネーター、触媒の役割、対馬の森里海の生物多様性の保全活動を例に、と題して発表いただきます。吉野様、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。私は長崎県は対馬から遠路はるばる参りました。よろしくお願いします。本来は60分ぐらい使ってお話をして皆さんに PR したいところだったんですけども、10分、ないし5分ぐらいで駆け足で、興味を持ってもらえるように話題提供できればと思います。私はですね、宮城県仙台市出身で、大学は沖縄の琉球大学で、その後東北大学の大学院で博士を取りました。でその時はコウモリの進化生態学を成功して博士になりました。その後トップ10でですね、こちらで本当に久しくお会いする方々嬉しく思ってますけども、生物多様性地球戦略企画室の関係者の方で1年事務補佐として勉強させていただきまして、その後東京で目黒にある生物多様性を経営をするコンサル会社に2年間勤めまして、その後ですね、対馬に行き NGO として起業してます。ですので私自身は博士、研究者の卵から、環境省も1年勉強させてもらいましたし、企業、それから NGO、そして今は自治体と連携するということで、あらゆるステークホルダーの皆さんといろいろな活動を今してますので、その中から10年経ってるんですけども、得られた知見をご紹介できて、皆さんにヒントを提供できればと思ってます。で私たちミットはですね、地域資源を見つけ、生かす、つなぐということをスローガンにいろいろな活動を展開します。まさに対馬で生まれ育った会社でして、ですので、土着型コーディネーターと呼ばせていただいてます。今は常勤職員が6名で、今年はですね、植物の京都大学の博士も採用しました。で触媒っていうふうにカタリストって英語で言いますけども、なぜそういうふうに言ってるのかっていうと、一言で言うと、多様な主体がスムーズに連携し合って新しい価値を創造すると、その役割を担いたいと思ってつけてます。で具体的なイメージ左側にありますけども、今の時代、先ほど自然共生っていう話がありました。欧米の考え方では保護区とかですね、人と生き物が別の場所で住むみたいな形があったと思いますけども、そうじゃなくて対馬はまさに自然共生を具現化している暮らしの中でまさに共生をしている社会なんですね。とはいえ今対馬までもですね、分断化が起きてて、自然と社会っていうのがバラバラになっている。そこを私たちがいることでなんとかまた再構築できないかと思ってます。
でそれ以外にも、つなぐっていうことでは、本当人と人をつなぐっていうところもそうですけども、対馬っていう離島と、島外をつなぐ、それから民間と地域をつなぐとかですね、それから自治体と、企業をつなぐ、それから生産者と消費者をつなぐ、そして学校と地域をつなぐ、里海と里山をつなぐと、あらゆるものをつなぎまくろうということで、意気込んでおります。で、ミントがいることで、いろんな、必須なものっていうのをつなげる、そして新しい化学反応を起こすのってなかなか難しい時代ですけれども、ミントがいるとなんかプロジェクトスムーズにいくよねっていうことを、褒め言葉にいろいろやってます。実際今10年やって、そういうことがじわじわと、対馬でも認識されていただけるようになってきてるかなと、手前味噌ですけど思ってます。で、じゃあ、触媒として何をしているかっていうことは、本当に、地方ですね、これ地方創生の問題も絡んでるんですけど、若い人が、ほとんどもういなくなってるんですね。特に専門家がいないんです。ですので、私たちは、その現場でプロジェクトを動かすときに、本当足りないものがたくさんあるんですけども、それをなんとか補おうということで、本当何でもやりますスタンスでやってます。具体的には行政の計画を作るようなコンサルの仕事ですとか、もちろん ESD のこともしますし、あるいはデザインとか物販っていうのを自分たちでオリジナル商品作ったりとか、あるいはもうコーディネートだったり、本当はあらゆるものを保管するような形でやっています。で、対馬はですね、こちらに地図でありますけども、西の果てに皆さん感じていると思いますけども、実はこれ反対にするとですね、まさに東アジアの中心となるような場所です。でいろんな文化、皆さんご存知かと思いますけども、日本に入ってきた大陸のあらゆるものが対馬を経て、日本に来て文化を進化させているということで、日本の原点ということです。で、私がですね、10年住んで非常に感じるのは、やはり対馬っていうのは、SDGs 未来都市にもなってますけども、本当世界に誇るモデルの島だなと、なりうるなと思ってます。まさに課題がいっぱいあるんですけども、その課題っていうのが、うまく解決すればですね、課題先進地になると。世界のモデルになるよということで、私たちいろいろ頑張っているところです。で、もう5分になっちゃったんですけども、はい。生物多様性でも非常に重要でですね、大陸と対馬にしかいない固有の生き物、山猫をはじめとするものですとか、あと日本と対馬にしかいないもの、大陸内にいないもの、それから対馬で固有に進化を遂げたものと、そして共通種、そういった非常にルーツの違ういろんな生き物が混在するような島です。で、鳥もですね、非常に面白くて、渡りがですね、非常に多く見られて、日本で見られる300種類の渡り鳥が対馬で見られます。で、やっぱり対馬といえば山猫ですね。10万年前から対馬で、生き延びているということで、対馬っていうのは山猫が希少だっていうだけじゃなくて、その豊かな生き物、豊かな自然が育まれたからこそ生き残っている生き物。ということで、これまで対馬ではその持続可能な暮らしが続いてきたという証を、この生きた証ということで、山猫を私たちは見るようにしています。で、その山猫はこれからも一緒に生き続けられるというのは、私たち対馬の暮らしというのが豊かだということを示している、証かなと思っています。で、こういうふうに田んぼにですね、よく出没するんですね。で、子育てとか餌を食べたりとかいうことが実際に今でも起こっています。でそういう中で農家さんの取り組みをちょっと簡単に紹介したいと思います。これ、佐賀山猫稲作研究会っていう活動なんですけども、これは13年前に環境省からアプローチで農家さんに山猫がせっかくいる貴重な田んぼ、湿地環境ですので、ぜひ減農薬とか環境に配慮した形で取り組んでもらえませんかというようなお願いをして始まった取り組みです。で、これ私が撮った写真、親子の写真ですけども、実際にこの田んぼにですね、山猫が頻繁に写っています。はい、実際、今でも山猫と、農家さんが共生するような活動を続けているわけでございます。はい、で、この取り組みっていうのは、農家さんが頑張っているということで、ブランディングされたお米になっています。ですので、収益が上がるっていうところで嬉しいっていうだけじゃなくて、農薬を使う量を減らせるということで、いいですね。それから当然山猫とか生き物にとってもいい。そして、食べる人、消費者にとってもいいということで、三方よしの取り組みになっているかなと思います。私たちミットが何をしているか、何を支援しているかというと、まさにデザインの力で、こういう取り組みを消費者に分かりやすく伝えるということで、3号袋ですとか5キロの商品を付加価値をつけて販売するお手伝いをしています。でそれ以外にも大切な人にプレゼントを差し上げるということで、
ギフトセットをですね、作ってデザインも可愛く工夫してみたりとか、あとは山猫米というものを食べてほしいということで、お弁当箱のグッズを独自に作ったりとかですね、そういう取り組みも特にしております。最近では全国の山猫を飼育している動物園との連携も進んでおりまして、山猫米を扱っていただける動物園さん、非常に増えております。でいろんなダーウィンが来たとか、いろんなメディアにも取り上げられていて、ちょっとずつお米の生産、販売量も増えてきておりまして、今20トンぐらいが付加価値をつけて売ることができています。でそれ以外にも琉球大学の先生方と山猫の調査、主体的には研究者が進めているものを地元の受け皿として協力をしたりとか、実際に子どもたちとか農家さんと山猫がいるのかっていう糞分析を、糞の痕跡調査を毎月やったりとかですね。あとはオーナー制度っていう新しい、これも時間があればゆっくり話したいんですけども、制度もしたりとかして、ファンを増やすと。1年間に3万円の会費をいただいて、30キロのお米を提供するというような仕組みなんですけど、それが今134口集まっております。でこういう取り組みをですね、情報発信をしたりとかっていうことも事務局でしています。これがオーナーイベントの写真ですね。はい、ですので、私たちミットとしてはそういう山猫米の販売だけじゃなくて、いろんな事務局としての機能、あるいは情報発信ですとか、生き物調査だったり、農家さんの意識を醸成するとか、消費者に伝えていくということで、いろんな取り組みをすることで、コーディネーター、触媒としての機能を果たしているということです。であと1分しかないので、ちょっと海の里海の話もちょっとしたかったんですけども、ちょっとここは流しちゃすみません。でこれ食害魚っていうのが今南方系の魚が温暖化によって北上してですね、それが増えすぎて海藻が食べられているっていうのが一つの原因になってます。でこういった形で大量に定置網に入るんですね。島内全体で定置に入ります。でこれ今まですごい臭い魚だったんで捨てられてきたんですけど、それじゃ本当もったいないということで、しかも補助金を出さないと取らないということもあったので、これに付加価値をつけようということで、市と一緒になってですね、市役所と一緒になって、仕組みを作りました。で定置網に入るものを、島内の運送業者さんに運んでもらって、島内の加工業者で、一次加工をして二次加工をして、消費するというような流れを、作って、価値化をするということもしました。で Z で対馬広いので、8漁業から定置の方からですね、魚が入ったら集めてもらってっていう取り組みをしてですね、これが今非常に全国的にも有名になりつつあっております。興味あったらぜひウェブサイトとかでも見ていただければと思います。こういう形で月ごとの実績だったりとか全島から仕入れているという状況も出てきています。でそこではキーマンがいまして、実際に水産事業者さんがすごいご活躍されてですね、熱い思いを持って取り組まれている。それを私たちが広報支援するという形でやっています。でそれ以外も新しい商品を当該の専門家とかと連携したり、企業さんとハンバーガーを全国に販売するというような活動も進めております。はい。で、こういうコーディネートの仕事っていうのは本当に様々ありまして、一言で何かなってなかなか言えないんですけども、実際自分たちが対馬に暮らすっていう中では、行政の皆さんの計画をしっかりと自分たちでも作らせていただくということで、行政計画を作るような仕事もさせていただいています。これは去年作った対馬市の環境基本計画、今環境省さんで進めている地域循環境政権の考え方を取り入れた図になって市民にも分かりやすく伝えようと思ってますし、今環境省さんから地域循環共生圏プラットフォーム構築事業をいただきまして、関係者とですね、森づくりをやっていこうということで、事業構想を立てています。でそれを皆さんと分かりやすく伝えるためにデザインとか見える化っていうのをこういう形で整理してですね、共感してもらうということで、実際にスタートアップではお金がかかりますので、休眠預金と活用事業を使ってですね、予算を取ってきて、最初のビジネスが回るような形で、取り組みを進めています。はい。で、10月からは新しい組織も作ってですね、そういう形でこうやっていこうと思っています。はい、すいません。時間になりましたので、こういう物販もしててですね、うちの妻がイラストレーターでいろんな山猫のとか生き物の啓発をしております。はい、ぜひ買ってください。通販で買ってます。でこれが私たちも赤裸々なんですけども、対馬で生まれてから育ってきた収益のビジネスモデルを紹介します。興味があったらぜひ皆さん話しかけていただければと思いますけども、
松島で生きて暮らす、そして自分たちが納得するような自然共生社会を自分たちで作るということをモットーに頑張っていきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。吉野さんにここで再会できて、直接お話ができてとても嬉しかったです。4人の方からさまざまな分野、さまざまな地域での具体的なアクションについて報告をいただくことができました。